Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато элькунысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Ӟуч кылъя экзамен кемагес кыстӥськоз, нош мукет тодметъёсъя ӧжытгес. ЕГЭ эскеронъёсы пыртэм воштӥськонъёс сярысь вералоз Вероника Ваулина. Нош Балезино ёросын ортчем «Шундыберган» вожвылъяськонэ вуылӥз Александр Бекузин. Туэ отын 14 ёрос школаосысь удмурт пиналъёс йырвизьзэс сыназы. Удмурт пиналъёслы ӟуч букварез кылдытӥсьлы Анна Егоровна Загребиналы 90 арес тырмиз. Та дано кышномуртэн пумиськылӥз Пётр Пушкин. ЖКХ услугаос понна тырисьтэм муртъёс уродгес улонниосы выжтэмын луозы. Таӵе пуктэт кутэмын Вотка ёрос администрациын. Пунэме кылем муртъёслы нимысьтыз куинь юртъёс но шедьтэмын ни. Туннэ нуналлы Вотка ёросын улӥсьёслэн пунэме кылемъёссы 10 миллион манет котыр лыдъясько. Та лыдпус берло дыре уг воштӥськы. Со возьматэ, выль платёжкаосъя тыронъёс мыно, нош пунэме кылемъёс уг ворсасько. Толшоре Удмуртиын 10 адямиез виён но 47 муртэ секыт сӧсыртон учыръёс пусъемын, ивортэ кунпуш ужъёсъя министерство. Уноез йыружъёс ӵошен юэм бере лэсьтэмын. Кылсярысь, Якшур-Бӧдья ёросысь 21 аресъем кышномурт 39 аресъем анайзэ пуртэн бышказ, нылкышноез эмъяськонние нуизы. Кылем арлы йылпумъянъёсъя, юэм йырын секыт сӧсыртон учыръёс валля арын сярысь 55 процентлы тросгес луизы. Кык но ӝыны поллы уногес пусъемын жугиськон учыръёс. Юэмъёсын лэсьтэм йыружъёслэн лыдзыя Удмуртия Приволжск федерал округын нырысетӥ интыын луэ. Кудӟытӥсь юонъёсын вузкарись магазинъёс ӧжытгес кылёзы. Со сярысь вераз вузкаронъя но бытовой юрттэт сётонъя министр Пётр Пономарёв. Туннэ антиалкогольный шуон кат улонэ пыӵа. Соя ларёк шуон лавкаосын сур но сурлэсь юонъёсын вузкарыны уг яра. Со катъя йылпумъянъёс но лэсьтыны луоно ни. Урод ӟечлыко кудӟытӥсь юонъёслы луыса шугмем муртъёслэн лыдзы кык ар куспын кык поллы кулэсмиз. Но ваньмыз умой шуыны вазь на, пусйиз министр. Туннэ шаерын кудӟытӥсь юонъёсын вузкарись магазинъёс куинь но ӝыны сюрс котыр. Ог сюрссэ ворсаны луоно. Вераськон мынэ 50 квадрат метрлэсь пичи лавкаосъя. Соос ӵемысь азьвыл квартираос интыын интыясько. Нош отын туж шуг вань куронъёсты быдэстыны. Мукет иворъёс. Ӟуч кылъя экзамен кемагес кыстӥськоз, нош математика, физика, информатика но литература тодметъёсъя ӧжытгес. ЕГЭ эскеронъёсы воштӥськонъёс пыртэмын. Пыр-почгес со сярысь вералоз Вероника Ваулина. ЕГЭ, касающуюся паронимов. Работать будем устно. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын 11-тӥ «Б» класслэн ӟуч кылъя урокез кутскиз. Дышетӥсьсы сюлмаське: та пиналъёс понна ӟуч кыл анай кыл ӧвӧл. Угось гимназиын тросэз удмурт пиналъёс. Дыр трос кошке юанъёсты берыктыны, пусъё дышетӥсьёс. Соин ик та нылъёс но пиос понна шумпотымон ивор: ӟуч кылъя экзамен сётоно дыр табере ӝыны часлы будӥз. Нырысь ик кулэ тодон-валан. Но, опять же, тодӥськом вань сыӵе психологической факторез, соос ведь мурт азьын, мукет азьын сёто ЕГЭ-зэс, о ведь, тодмотэм адямиос пӧлын, тодмотэм помещениын. И соин ик, конечно, та дыр, наверное, сётэмын всё-таки адаптация мед ортчоз шуса, мед дышозыгес шуса, о ведь, нылпиос. Одно сётоно предметъёс пӧлын азьло сямен ик математика но ӟуч кыл. Озьы ик пиналъёс ватсаса экзамен быръё. Соос асьсэлэсь малпанзэс нырысетӥ южтолэзёзь вераны кулэ. Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскисьёс тодо ини, кыӵе тодметъя соос экзамен сётозы. Мынам мылкыды дышетскыны пырыны юридический факультетэ. И со понна кыӵе предметъёс кулэ? История, обществознание. Мон быръи история, обществознание но литература предметъёсты. Самой секытэз мон понна со алгебра, математика но история, малы ке шуоно отын туж трос тодыны кулэ, бадӟым объём. Огъякун экзаменын воштӥськонъёс вань эшшо ньыль тодметъёсъя: математика, физика, информатика но литература. Та предметъёсъя экзамен 5 минутлы вакчигес луоз. Если экзамен 4 часа и более, необходимо организовать горячее питание участников. Технология проведения единого госэкзамена не предполагает вот эти организованные выходы и заходы в аудиторию, поэтому принято решение сократить продолжительность экзамена с 4 часов до 3 часов 55 минут. Ӟуч кылын 36-лэсь ӧжыт балл басьтэм дышетскисьёслы аттестат уз сётӥськы, нош математикаен лыдпус ичигес — 24 балл. Туннэ тодмо ини огъякун экзаменлэн ортчытоно дырыз но. Туэ эскеронъёс ӵалякгес ортчозы. ЕГЭ кык нуналлы вазьгес, 19-тӥ инвожое йылпумъяськоз. Нош нырысетӥ экзамензэс, со ӟуч кылъя, пиналъёс 27-тӥ куартолэзе сётозы. Вероника Ваулина, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Балезино ёросын удмуртлыклы сӥзем «Шундыберган» вожвылъяськон ортчиз. Туэ 14 ёрос школаосысь удмурт пиналъёс тодон-валанъёссэс эскеризы, возьматӥзы отын, йырвизьзэс сыназы. Куинь ар ӵоже ужрад трос но трос дышетскисьёсты огазея. Пуштросэз но соин ик воштӥське, конкурс но зэмос вожвылъяськонлы пӧрме. Балезино ёросысь пиналъёсын но дышетӥсьёсын пумиськылӥз Александр Бекузин. «Шундыберган» котькуд ар выльдӥське. Туэ ужрадлэн валтӥсь темаез — инкуазез утён. Дышетскисьёслы ӵектэмын вал экологиен герӟаськем мультимедийной ужъёс дасяны, асьсэлы быръем ӧръя тодон-валанзэс возьматыны. Вожвылъяськонлы дасяськон ар ӵоже кыстӥське. Школаосазы ортчылӥсь ужрадъёсын басьтэм тодон-валан татын одно ик кулэ луоз. Мероприятиос бен тӥни, кыӵе ке спектакльёс лэсьтӥськом куддыр, маке кылбуръёс мадиськиськом, сыӵе уло, кыӵе ке мероприятиосын, урокъёсын вань бен. Нош тодэм сяна, одно ик кулэ на сое возьматыны, вераны. Вормисе пото удмурт кылын рос-прос вераськыны быгатӥсьёс гинэ. Чечы кутӥське кӧткуш висёнъёслэсь эмъяськыку. Беризь арбери лэсьто. Сизь беризьлэсь шорзэ гудӟаса пӧртэм выжкуос. Пиналъёслэн удмуртлыкен тунсыкъяськонзы туэ шӧдскымон будэмын, пусъё дышетӥсьёс. Ӟуч пиналъёслэн но удмурт кылэз дышетон пумысен мылкыдъёссы воштӥськемын. Угось вань кинлэсь адӟем карыны. Тӥни Бураново бабушъёс но вераса ке, потӥзы азьлань, асьсэсты возьматӥзы. Туж со умой, мыным кельше. Оло, Брангурт песянайёсты сӥлы карыса но туэ «Шундыберганын» нимысьтыз мастер-класс радъязы, дэмен перепеч пӧразы. Ёросысь дышетӥсьёс адӟо, удмуртлык ёросын гинэ ӧвӧл, огъя элькунын но азинске, вӧлме. Озьы бере, со кулэ, со нош осконзэс муромытэ, удмурт кылэз дышетонлэсь куштӥськыны уг яра. Нылпи садъёсын сое дышето, ёрос центрын но сое дышетыны кутскизы ини. Азьланяз, мон малпасько, всё равно уз быры, озьы ик дышетомы удмурт кылмес, таӵе ужрадъёс гинэ но пиналъёсты дышетыны мылкыд каро. Дышетӥсьёслы но озьы ик мылкыд сёто, и мон малпасько, азьланяз луоз шуыса. «Шундыберган» вожвылъяськонын куинетӥ арзэ ини Исак школаысь пиналъёс вормисе пото, но арысь аре нырысетӥ луыны секытгес луэ. Вуоно аре ёрос вожвылъяськонэ пыриськозы ини мукет пиналъёс, выль тодон-валанъёсын, выль кужымен. Александр Бекузин, Ольга Захарова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт пиналъёсты ӟуч букварез кылдытӥсьлы Анна Егоровна Загребиналы 90 арес тырмиз. Та дано кышномурт улэ Якшур-Бӧдья ёросын. СССР-ысь калык просвещенилэн отличникеныз, Ленинлэн орденэныз но пӧртэм медальёсын пусъем дано кышномуртэн пумиськылӥз Пётр Пушкин. Уважаемая Анна Егоровна, сегодня мы пришли вас поздравить с торжественным таким днём, с днём вашего дня рождения. Удмурт пиналъёслы ӟуч букварез кылдытӥсьлы Анна Егоровна Загребиналы туннэ 90. Ми но пыриським ӟечкылан ужрадэ. Бӧрысь гинэ тодӥм, та туж востэм адями ноку но ӧз малпа, куке но быдэс Совето Союзлы тодмо луоз шуыса. Букварь кылдытэмез бадӟым ужез, солы бадӟым дан вайиз. Букварь чебер лэсьтэмын ӧй вал, краскаез отын нокыӵе но рисунокъёсыз, номырыз но, просто чёрно-белая, мар-а шуоно, кызьы шуоно. Сэре ӟучъёслы ялан чебер букварь потто. Вожъяськон, шуо, аламася, но ӵапак со сётэ кутскон выль ужлы. Анна Егоровна йырыныз вые та уже. 1955-тӥ арысен кутске бичаны материал. Мон кури, чтобы букварь чебер, буёло мед потоз. Ӟучъёслы медаз вожъяське удмурт пиналъёс. Кызьы ке мон быгатӥ, озьы лэсьтӥ аслам, чисто аслам малпамея. Кыӵе суредъёс луыны кулэ букварен, Анна Егоровна гожъяса сётӥз. Бӧрысь со бордын тыршизы ини суредаськисьёс. Куинь ар ужам бӧрсьы букварьлэн нырысетӥ экземпляръёсыз потӥзы. Соку ик сое синйылто. Букварь СССР-ысь мукет калыкъёслэн букварьёсынызы одӥг радэ султэ. Дунне адӟытонъёсы вуэ: Брюсселе, Токиое. Про букварь она говорила, что да, это была такая сложная, в то же время интересная работа. Сначала, говорит, даже было страшно, но, говорит, начала, работа втянулась. Букварь бӧрсьы кутске мукетыз уж. 61-тӥ арын улонэз адӟе букварьлы методической юрттэт. Пӧртэм ӧръёсын ужаса, Анна Егоровна палэнэ уг кельты дышетон удысэз но. Сюлэмзэ сётыса тырше. Соин дышетэм пиналъёс али быдэ вуэм адямиос ни. Ялан вуо Анна Егоровна доры куное. Али ке но Анна Егоровна соослы адӟем карымон. Нырысь дышетӥсьлэсь вань манеръёссэ но котьмазэ ведь басьтӥськом пи, пиналъёс. Наверно, выримы со кадьгес ик луыны шуыса. Чебер дӥсяське вал, это, синмаськиськом вал, сэре ми но пӧй озьы ик чебер дӥсяськом шуыса малпаськом вал. Улонэным данъяськисько, шуэ Анна Егоровна. Данъяськымон мынам нылпиосы но, азьланьтэ со. Правнукъёсы понна но возьыт уз луы дыр, соос мынам али вить кузя ни. Пётр Пушкин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матысь дыре Удмуртие федерал бюджетысь 200 миллион манетлэсь ятыр коньдон вуоз. Со ваньмыз кутӥськоз ветеранъёслэсь улонниен герӟаськем шугъяськонъёссэс сэрттыны-пертчыны. Озьы 200 котыр арлыдоос квартира басьтозы. Та дырозь кылдэм черод уз быры но кулэсмоз. Эшшо 30 ветеранъёс свидетельствооссэс возьмано луозы. Верало, соослы чаклам коньдон вуыны кулэ ар пумын. Та уксё тырмыны кулэ черодэ матысь дыре султыны малпасьёслы но. Ветеранъёс сяна, черодэ султыны быгато соослэн кузпалъёссы но. Берло дыре ӵапак 90 процентэз со кузпалтэк кылем кышномуртъёс, пусъё лэсьтӥськонъя министрлэн воштӥсез Анатолий Кловзник. Толшоре черодэ султӥзы 20 пал нылкышноос. Ваньзы соос басьтыны быгатозы 1 096 000 манетлы свидетельство. Та ужкагазэз кутыны луоз улонни басьтыны. Быдӟым ожысь ветеранъёс аспӧртэмлыко гожтэтъёс басьтӥзы, соосты ыстӥз Россия азьмурт. Озьы Владимир Путин Сталинград оже пыриськем ветеранъёсты ӟечкылаз. Туннэ Волга дурын ортчем ожмаськонэз ас синмынызы адӟем муртъёс быдэс кунын 8000 гинэ кылемын на, Удмуртиын 51. Почтаын ужасьёс оскытӥзы, котькудӥз ветеран Россия азьмуртлэсь гожтэтсэ басьтоз, сое одно ик киязы сётозы. Нырысетӥ ветеранъёс пӧлын Валентина Радыгина. Со фронтэ кошкиз 41-тӥ арын, выныз секыт сӧсырмем бере. Кылзэ сётӥз, со понна одно ик пунэмзэ берыктоз. 17 аресъем нылашез эмсузэр луыса басьтӥзы. Сюриз Сталинград котыре, шимес ож тыл ӝуын сӧсырмем ожгарчиослы юрттӥз. Нош юрттэт кулэ вал котькуд минутэ. Егит нылаш ас вылаз шӧдӥз войналэсь вань лексэ но секытсэ. Та дырлы ваньмыз иворъёсмы. Выльёсыныз иворъёсын тодматом тӥледыз ӝыт, котьку сямен, 19 час 40 минутэ. Чебер нунал, ӟеч луэ.